tonani abarabwera sonda nyamara amenowa mugwazi wabwino amenowa ajina Black Philomena Complex and Banton mana analyst Master Vega John Preto straight from the ghetto. yeru anyamara amenowa angumaliza banga perform ababa aiba samodu guys zaruzeni niyo mene mukufirira kunoko mukufira bani kunoko apa hype ndeti kati tatenga ghetto taisa sisa ghetto kuibweresa ghetto pamozi mene mukonera mwe anaika ane yake kuti asegulire ndi ana ghetto mene mukonera waya panopa na chola so zaidi ma president an ghetto ayambisa kale anthu akudabwa kuti ngoma zikulira mkati mu bwanji tili panja ase ruze kuti show kuifira bani yeah man show ili ball landlord big up Gwamba for the support kwambiri big Supermap Dondaras Alliance we appreciate the support big up my upcoming organizers tilipo sitinate tilipo tubanga zintu taruzeni za kusogolo ku nyimbo zanu tizimva kwapena bwanji nyimbo zatu zilipo panopa tamaliza albamu ikubwera aba nokuti apatamenya nyimbo zakale zokhazoka koma nyimbo zabwino za nyuwani zilipo anthu amvera ayembekezere zambiri kuchoka ku Dondaras Alliance sitimapwekesa maghetto superstars yamani ababa mwazimvera nokha akuti nyimbo zasopano ndezilipo angozisungira kuti zikamabwera zangofikira kuipa samoru aseka menye katagwika koja kufira welcome to them people kaina no the champion mela them master na kumatula ulibe vuto libe mlandu iwe mwazimveraru guys alipo amene anga mmenye ka freestyle kapompa aba bosa bwino makosana ndi madada ife ndi ana pompo timachokera mu ghetto sala hata madada pompo makosana pick up yourself big up kwamba makosana ndi madada can we say we not bow down we say never we keep it little say we learn things together we in a this dance sorting forever growth club together makosana ndi madada can we say we not bow down we say never we keep it little say we learn things together we in a dance sorting forever Gwamba sports club together cha them claim say them shut about the fluffy lava them you in a the dancer them lick up on the ladder. Yeah man, what am I searching for? Master Vega straight from the ghetto representing Dondaras Alliance. Selassie.